Kasang mungga hpe jawm myit sawn sum na matu ngai kata sa ai ga baw program kaw bung nga hte maren, anhte Karai Kasang, anhte Karai Kasang a amu gun hpai na gaw kaning di na rai ta? Woi ga gaw re. Yawhan laika daw kaba 6, daw kaji 28 hte 29 kaw mu lu nga ai. Yawhan laika daw kaba 6, daw kaji 28 hte 29. Dai majaw, shanhte gaw, anhte Karai Kasang a amu gun hpai na gaw kaning di na rai ta, ngu nna shi hpe san mu yang, Yesu gaw, Karai Kasang a amu ngu ai gaw, shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai lam ngu ai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan wu ai. Ya, anhte ma ni gaw kyang mi mung rai ga ai, alu tam ai mung rai ga ai. Ma ni hpe ngai hkrum shaga ai shaloi, sara, nang gaw mungga htawm hpang ai, nanhte mahkawn ni kam shakawn ma ta, ngu nna san ai. Sara, hkawn mayu ai, anhte mahkawn ai grai nga sai, nga. Hkawn mayu ai, anhte hkawn jang, law law hkawn na ni, mai ai, law law hkawn na ai. Ula ni gaw yup hkaw kalim wa jang, goi wa ai. Shanhte mung kalim ai gaw n rai nga, shakawn mayu ai. Karai Kasang hpe shakawn mayu ai majaw, shanhte mahkawn grai hkawn mayu ai. Mahkawn lu hkawn ai grai nga sai sara e. Hkawn na nga shanhte sai hpe dai jaw, sara mung, ga shaga yang, mani n-gup ngang ngang nga, sara na matu kaba tai ba nna, n-gu gun ai hte di gun ai, hkrum ai lam re nna shawng nna tsun yu re. Ya mungga hta, chyum mungga hta anhte na yu sai. Yesu shi nan mungkan ga ntsa hta shinggyim hkumhkrang dagraw nna, naw nga nga ai hkying ten hta e, shi a sape 12 de Galile nawng, Galile ginwang hku e shi sasana magam bungli galaw ai. Mauhpa lamik kumla ni hpe shi madun dan ai. Myi n mu ni hpe myi shamu ya ai. Lagaw lata daw hten ai ni hpe shamai shatsai kaja hkra shi galaw dan ai, lamik kumla hte galaw dan ai. Dai nna shi sasana magam bungli galaw hpe anhte chyum ga hta mu nga ai. Kalang mi na ten hta shawa masha 5000 ram re gaw, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe n dat nga ai hkying ten rai nga ai. Na wa sai re majaw gaw, shanhte kawsi wa ai hkying ten mung du wa na sai. Dai hpe Madu Yesu gaw, gara hku hparan ai shi, shi kaw nga da htu ai. Rai timung, shi a sape ai Hpilip hpe Madu Yesu gaw chyam yu na nga san ai hku re. Hpilip, ya ndai ram daw ai shawa hpe e, gara hku nna daw jaw na rai ta, nga na, Hpilip hpe Madu Yesu gaw san ai. Hpilip hpa rai sa nga ta nga yang, ndai ram daw ai shawa hpe gumhpraw ni tsa hte muk mari nna, kachyi hpra hpra garan jaw timung, gu gu dep dep anhte lu garan jaw na n rai nga ai, nga Hpilip bai tsun ai. Sape ni kaw na Andru ngu ai gaw, loi myi maseng ai hku rai nga ai. Andru ya gaw, Andru ngu ai gaw, myi maseng ai hte gaw, n chye ni. Andru gaw myi maseng ai hku rai nga ai. Madu e, ndai shawa masha ni kaw na ma langai gaw, muk tawng manga hte nga tawng lahkawng lu ai wa langai nga, nang nga nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe tsun dat ai. Madu Yesu Hkristu dai muk tawng manga hte nga tawng lahkawng hpe la nna, chyeju shakawn yang, shawa masha ni hpe dung na shangun rai nna, chyeju shakawn nna, shi sape ni hpe gam shangun ai. Hkru hkru kat kat sha ngut ai hpang, nga ai hpe sape ni hpe bai lahkawn la shangun ai. Bai hkan lahkawn dat yang, mung tawng kaba 12 bai lahkawn la lu ai hpe anhte chyum ga, anhte mu nga htu rai sai. She jan kabrat hkra, lu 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 sha ai hpe shawa masha ni mau sai. Mau ai majaw, ai, PowerPoint kaw mung, anhte gist yaw da na gaw nga ai. Mau ai majaw, shawa masha ni gaw, Madu Yesu hpe hkan tam sai. Dai ten hta Madu Yesu gaw, chye dat, kau dat a ta? Shawa masha ni gaw shi hpe mau sai, mau nna shi hpe hkawhkam shatai sa na, dai hkawhkam shatai na, shinggyim hkawhkam shatai sa na re ai Madu Yesu hte adip la nna, Chyum laika gaw tsun ai, adip la nna hkawhkam shatai na, dai hpe Madu Yesu chye. Dai majaw, dai hpe Madu Yesu gaw chye nna, bum de mayun lu mat wa ai. Bum de mayun lu mat wa ai. Madu Yesu mayun lu mat ai hpang e, shana n-ga e, shi a sape ni gaw, dam nga ni hte Kapernaum mare ngu ai, Galile nawng kau hkra e ram mat wa sai. Shawa masha ni mung dai nawng kau e jahkring da ai dam nga ni hpe la rai na, Madu Yesu hpe tam na matu hkan nang wa sai. Kapernaum kaw du ai shaloi, Madu Yesu hpe a kajawng sha shanhte mu dat ai. Madu e, nang galoi du ni ni? Nga sai. Nanhte ngai hpe hkan tam ai gaw, mauhpa lamik kumla mu lu ai majaw n rai nga ai. Nanhte muk lu sha nna hkru hkru kat kat nga lu ai majaw sha, ngai hpe hkan tam ai rai nga ai, nga Madu Yesu gaw hkan ai. Dai gaw, Galilea hte salang wa ngan 50 ram tang, kaya na hkrap galau mat ai nga, Chyum laika gaw mu ai. Kaya chye ai, kaya na hkrap galau mat ai. Dai tsun yu ma ta. Madu Yesu gaw asak muk re ai. Dai hpe shi tsun ai, tsun mayu ai. Nanhte hten mat chye muk hpe e, muk hpe lu sha na matu sha, n shaja nga ai sha, htani htana a matu hkru kat ai, n hten n mat ai asak muk hpe nanhte tam nga mu, nga Madu Yesu gaw tsun ai. Dai majaw, ndai shangun dat ai wa gaw, asak muk re ai lam hpe anhte kamsham ai mahtang madaw, anhte gaw Karai Kasang a magam bungli hpe gun hpai ai rai nga re. lang re ai. Tengman ai hte asak mung rai re ai. Chyum laika hta mu lu ai, Yawhan laika daw ba 14, daw kaji 6. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw du lu na n rai. Ning nga ai Madu hpe nanhte kamhpa na matu Karai Kasang gaw magam bungmu hku na jasan da ai rai nga ai. Nkau mi gaw jaw ai teng ai hku na asak hkrung jang, jaw ai kaw du na teng ai, kaja ai magam bungli hpe hkam la lu na, kaja ai galaw jang kaja ai lu na, reflection hku na nkau mi gaw hkam, kam ai, nkau mi kam dan nga ai. Anhte Malaysia life, ngai Malaysia nnan du ai hte, ginra, anhte a hpung ginra MPBC, lung ginra gaw, la gaw gaw anhte rai, 824 galoi mu gaw ai. Dai gaw, dai ya gaw, aircon hte maren matsat amsa gaw, kai ni, yang sai de na hta gaw, dai ni gaw, hkam sa na shadu ai ni. Dai anhte marai 824 rawng ai gaw, anhte manang la ai, shat nsa shamawng dat ai. Shat nsa shamawng dat, hkap hpe, shat nsa, shat nsa gaw, mawng ai, manang ai hte, shakret gaw kawa ai hte, kahtet gaw kahtet ai hte, shana kaw na dai shat nsa shamawng ai wa hpe, myit kaw na pawt mi taw sai. Yawng yawng wa, chyap gaw chyap, kayin kaye gaw yak re ai. Shana kaw na, hpang jahpawt, shani tup na asak hkrung lam hpe n tsun shi ai, dai shana kaw na myit hta san seng ai lam gaw n nga ma sai, mara wa pawt mayu ai hte, htwi mayu, dai wa gaw, dai lam sha chyat n chye na, mara shangun e. San shawng na sara kaba Robert Thawng ai, hkang hpaw sha chye n chye na re. Shi gaw, hpyet manam ai hpe lu manam ai mung, chyeju shakawn ra ai, nga tsun ai. Taw, hpu na tam na chyeju shakawn ra ai. Karai Kasang e, dai manam ai hpe lu manam ai, nye madi naw kaja ai. Dai majaw chyeju shakawn ra ai. Sara kaba Robert Thawng ai gaw dai hku tsun ga ai, na. Chyeju shakawn na gaw rap, anhte gaw mara shangun, nhtoi hte wa jang mung, nang dum bai kashun, kai na taw, nang de na wa gaw bai mayu taw sai. Hka shi mayu na bungli sa ra mayu sa. Dai anhte ginra na lifestyle rai ye. Ginra na, kaga de mung, dai hku rai na, teng mu rai ye. Dai shani, bungli sa jang bungli gaw, ngai hte ngai hti ahtawk. Tinang kan galaw jang, a manang e manaw ai hkra wa mu, ngai hte wit ta maren sha re ai, shi galaw ting mai ngai n mu su su e, dai gaw, rai nga ai hkrum tup lai wa hkrum nga, maren sha rai na re ai. KTC, Kachin Theological College ngu ai, anhte masin salum rai nga. Dai gaw, dai ngai lung wa ga jaw, ngai se hkam ai rai sa. Chyum jaw nga jang gaw, ga lamu kasa ni hpawng de, ahkaw atu re ni hpawng de, hku na moi ni kaji hpe hkam sha, ngai bai du wa yaw, aga lamu kasa gaw lamu kasa, sha wa ni hpe, shak gaw gaw, wan dai gaw, bum bum rai na, bang na na, wa dung sha, hpang na wa lu sha na, lu sha na, mung myit sa, oh, garum dat dai ni mung, ga hku pya pya hkap hkap, garum dat dai mung myit sa. Ai, tinang lu sha na sha sa. Ngai lu ngai shaloi na le ai. Ya, ya, lu ngai shaloi da jaw ga hku n chye. Ngai lu ngai ten shaloi na hpe tsun ai da jaw. Sha wa ngai. KTC hte, ndai, anhte ndai, Malaysia na, nau chawk n shai nga. Shai gaw, shai gaw, shani shagu chyum laika hti sharin ai hte, nang gaw shani shagu bungli galaw de, dai ngai sha shai ai. Masha ntsa e, kaja lam hte, gara hku taw taw, anhte kaja lam, galoi mi hku kaja, ndai ning ga ai, hku tu de be, Ngaye, htawng ai, ngaye dabe hta, hkutu dabe sha galaw, ngaye gaw dabe hta galaw ngu sai ga. Dai re majaw gaw, kaja lam hku na hpra hku reflection, nang hte reflection hte nga ai, nang dan ni matu sa na rai nga. Ye, dai majaw kaja lam anhte langai mung n lu galaw ga, kadai mung n ja ga ai. Anhte dai hpe chye na ra ai. Roma laika daw 5 daw kaji 3. Roma laika daw 5 daw kaji 3 hta. Roma laika daw 5 daw kaji 3. Rai timung, anhte yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte gaw shadan dan wu ai. Ningpawt Ninghpang laika hta, Adam and Eva hpe ga shaka langai sha tawn da. Dai Eden sun ka-ang na hpun kaw na namsi sha. Dai mung lu hkan ai, sha kau masai jam jau na, anhte shinggyim sha na, anhte du sai. Bai na, tara kanu shi bai jaw sai. Tara kanu shi hkan na ta? Ngai hta Karai Kasang shaje dum naw, dum kru. Ngai ya dai ni dai na, gumhpraw hpe garai shatai ai ni n nga sai. Karai Kasang a mying kaw hkungga, ga kaja nga ai, kaja ai, nang a matu ngai galoi mung hpyi hpyi ya ai, hpa n hpyi ai. Kaja ai, hpa n hpyi ai. Tara kanu shi lu hkan ai, lu hkan ai. Tara kanu shi lu, tara jahkang jaw jau ai, bu hkawm ai hka, tara agyi ai hka, bai hkam da, sum sa jan ai, hkam da tara ni nga ai da, ngai chyawm n hti yu shi. Sitning hpyi ai she na a hka hpe shawa shaprai kau ra ai. Ndai Jubilee shaning hta na a hka hpe shaprai kau ra ai, nga ni, rau ai. Sai n pru ai, du nat ai sha, n mai sha, amyu myu myu myu. Tara langai mi n lu hkan ai Karai Kasang, tara kanu shi bai jaw dat sai. Tara kanu shi bai n lu hkan ai pyi naw, masum tsa jan bai jaw ai Karai Kasang a yaw shada lam gaw, hpa baw rai nga, anhte asan sha mu lu nga ai. Shi shangun dat ai wa hpe kamsham nna, shi a magang bungli hkum hpai na matu, Karai Kasang gaw yaw shada lam rai nga ai. Anhte kadai mung n dingman lu ai, kadai mung kaja ai magam ni, gade mi galaw shut ni, n kaja ai she bai dang man ai re ai, anhte ni rai nga ga ai. Dai majaw, mi Roma laika hta tsun ai, anhte n ging n dan ai ni, yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, Madu Yesu gaw si hkam ai, si hkam ai, anhte kaw nga ai yubak mara mahkra hpe wudang ntsa hkaw kau sai hte, kashin kamun nna me, anhte hpe kasha shatai la sai, anhte hpe shi woi la sai, htani htana asak hkrung shi gawng lai hte, anhte hpe woi wa sai. Dai hpe anhte kamsham ai kashu kasha ni tai na hpe Karai Kasang gaw hkam da hpe madu hku re. Moi anhte mung bawng bawng nga nga ai hte maren, hkalup hkam ai, hkalup hkam ai, mungkau chyu ni hkam na hkalup hkam ai hpang gaw rai sai. Dai gaw, anhte jinghku, anhte mungkau na manang langai mi gaw, December rai nga gaw, dai kashung ai le, kashung jang she, shi gaw myit kaw rawng ai hku tsun dat ai ga rai nga, hkalup hkam na hpu wa sai, dai kashung ai hpang hkra n hkam ya sai, hpang hkra n hkam ya sai ni, hpang hkra naw hkam ra na hku ni, hkalup hkam ai hpe ni, hpang hkra naw hkam ra na hku, dai kashung n hkam ya sai, hpang hkra rai nga, hkalup hkam ai lachyum hpe mung, anhte gaw lawm lawm grai n chye, lawm lawm n chye na ni nga nga ga ai. Nkau mi hkalup hkam ngut jang she gaw, hkye hkrang la ai lam lu ngut sai. sumsing mungdan lu na rai sai nga, nkau mi hkam la chye nga ai. Dai hku n rai nga ai. Lamu mungdan lu na ni she hkam la ai lam rai nga ai. Kadai ni lamu mungdan lu na, Karai Kasang hkang da ai, shi shangun dat ai wa hpe kamsham ai wa, myit di hte kamsham ai wa, lamu mungdan e lu na rai nga ai. Dai wa, myu lai hkam na wa rai nga ai. Yawhan laika daw ga 6 daw kaji 35. Yawhan laika daw ga 6 daw kaji Yesu gaw, Yawhan laika daw ga 14 daw kaji 6. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Shi hta na n rai yang, kadai mung Kawa Karai Kasang kaw du lu na n re. Dai majaw, shi hpe anhte hkap la kamsham, Karai Kasang a yaw shada ai mung, shi shangun dat ai wa hpe hkap la kamsham nna, shi a magam bungli hpe gun hpai na, dai hpe hkap la na kamsham jang she, na ntsa, nye ntsa gaw Karai Kasang a magam bungli bai galaw na, Karai Kasang a yaw shada gaw, dai she rai nga ai. Shi kaw na sha n rai yang, anhte hkye hkrang la na, lu na n re, dai majaw, Karai Kasang tsun da, hkang da hte maren, shi hpe hkap la kamsham yang gaw, anhte Karai Kasang a magam bungli gun hpai ai rai nga re. Shi kaw na sha n rai yang gaw, anhte Kawa Karai Kasang kaw e du lu na n rai nga ai. tsun da ai, shi a magam bungli hpe anhte n shut n shai ai sha, gun hpai nga ga law, ngu na, anhte tang dun ai, anhte hkyen sa ai mungga, anhte jawm myit ai, mang ai lam ndai gaw, jawm hpun dut ai hku re, yawng hpe Karai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman.